Teev Npe tshooj 13. 12 leeg mus soj teb chaws. Tus Tswv hais rau Mauxes hais tias, Xaiv 12 tug thawj coj ntawm ib xeem ib tug, thiab tso lawv mus soj lub teb chaws Ka na-as uas kuv twb muab pub rau cov Yixalayees lawm. Mauxes mloog tus Tswv lus, nws thiaj tso cov thawj coj uas muaj npe raws li no tawm hauv tiaj moj sab qhua Pas Las mus. Xeem, tus thawj coj npe Lunpees yog Xakus tus tub Xamuas, Xime-oos yog Haulis tus tub Xafas, Yudas yog Yefunes tus tub Kalej, Ixakhas yog Yauxej tus tub Ikas, Efalayees yog Noos tus tub Hauxeyas, Npeyamees yog Lafus tus tub Patis, Xenpuloos yog Xaudis tus tub Nkadiyees, Manaxes yog Xuxis tus tub Nkadis, Das yog Kemalis tus tub Amiyees, Axeles yog Mikhayees tus tub Xethus, Nathalis yog Vauxis tus tub Nanpis, Khas yog Makhis tus tub Nkuyees. Cov neeg uas muaj npe saum no yog cov uas Mauxes tso mus soj lub teb chaws Ka na-as. Nws tis dua ib lub npe rau Noos tus tub Hauxeyas hu ua Yausuas. Thaum Mauxes txib lawv mus soj lub teb chaws, nws hais rau lawv hais tias, Nej cia li mus rau tim teb chaws Ka na-as yav qab teb thiab mus soj txhua nrho hauv lub teb chaws thiab saum tej roob, mus xyuas saib lub teb chaws ntawd zoo li cas, muaj neeg coob npaum li cas nyob rau hauv, thiab lawv muaj zog npaum li cas, thiab xyuas saib lub teb chaws ntawd zoo lossis phem, thiab cov neeg ntawd nyob ua zej ua zos lossis nyob hauv tej nroog uas xov ntsa yeej thaiv khov kho. Nej xyuas saib av puas zoo qoob lossis tsis zoo, thiab puas tshuav hav zoov ntau los tsis tshuav, thiab nco ntsoov de qee yam txiv nqa los rau sawv daws saib. Lub caij ntawd yog lub caij uas txiv hmab tab tom siav. Yog li ntawd, lawv thiaj mus rau tid thiab soj lub teb chaws txij ntua ntawm tiaj moj sab qhua Xees mus txhua nrho sab qab teb, mus rau pem Lehaus uas nyob ze lub dawm Hamas sab qaum teb. Lawv xub mus rau sab qab teb thiab los txog rau hauv lub nroog Henploos, yog lub nroog uas cov Ahimas, cov Xexais thiab cov Talemas nyob. Cov neeg no yog cov Anakees uas loj siab heev tej xeeb ntxwv. Lub nroog Henploos luag twb xub ua xya xyoo ua ntej mam li ua lub nroog Xaus-as nram teb chaws Iziv. Lawv los txog hauv lub hav Exekaus, lawv txiav tau ib cov ceg txiv hmab uas txi txiv ncw heev thiab hnyav kawg li. Lawv muab pas ntxig rau ob tug txiv neej kwv los, thiab lawv tseem de tau txiv ntsiav kws thiab txiv ncuav pias nqa los huv tib si. Lawv thiaj tis npe rau qhov chaw ntawd hu ua hav Exekaus, rau qhov yog cov Yixalayees txiav tau txiv hmab ncw heev qhov ntawd los. Tshab xo txog kev soj teb chaws. Tom qab uas mus soj lub teb chaws tau 40 hnub lawm, cov mus soj teb chaws mam rov los txog. Lawv los cuag Mauxes, Aloos thiab cov pej xeem Yixalayees ntawm Kades hauv lub tiaj moj sab qhua Pas Las. Lawv piav tej uas lawv tau mus pom thiab muab cov txiv hmab uas lawv de tau los rau cov pej xeem sawv daws saib. Lawv hais rau Mauxes hais tias, Peb tau mus soj lub teb chaws uas koj txib peb mus. Lub teb chaws ntawd av rog thiab zoo qoob heev, thiab tej txiv hmab no yog de hauv lub teb chaws ntawd los ntag. Tiam sis cov neeg uas nyob tid muaj zog heev, lawv tej nroog loj dav thiab muaj ntsa yeej thaiv zoo heev, thiab peb tseem pom cov neeg uas loj siab cov xeeb ntxwv nyob tid huv tib si. Cov Amalej nyob sab qab teb, cov Hitis, cov Yenpus thiab cov Amaules nyob pem tej roob, cov Ka na-as nyob raws ntug hiav txwv Meditelanes thiab nyob raws tus ntug dej Yauladees. Kalej txwv cov pej xeem uas pheej yws Mauxes kom lawv ua twj ywm thiab nws hais tias, Peb cia li mus txeeb kom tau lub teb chaws ntawd. Peb yeej muaj zog txaus uas yuav tua yeej lub teb chaws ntawd xwb. Tiam sis cov neeg uas nrog Kalej mus soj lub teb chaws hais tias, Peb tseem tsis tau muaj zog txaus yuav mus tua yeej lawv. Cov neeg uas nyob tid muaj zog tshaj peb. Yog li ntawd, lawv thiaj muab tej lus dag nthuav qhia rau cov Yixalayees hais txog lub teb chaws uas lawv mus soj los ntawd. Lawv hais tias, Lub teb chaws ntawd ua qoob twb tsis txaus cov neeg uas nyob hauv noj. Cov neeg uas peb mus pom puav leej yog cov neeg uas loj siab heev xwb. Dua li ntawd, peb tseem pom Anaj cov xeeb ntxwv uas loj thiab siab tshaj plaws nyob hauv lub teb chaws ntawd thiab. Peb saib peb rau lawv, mas peb me heev zoo li cov nyuag kooj xwb. Yuav ua li cas muab peb piv tau rau lawv?